Mersi. Bonzour tou Manm Onorab pour en nouvo lasemenn. Bonzour tou nou lodyans an deor Lasanble. Nou a pas dan komite pour nou kontinyen avek Bills, Appropriation Bills 2021. Nou ava apel delegasyon silvouple. Wi, Onorab Pillay. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon konnen mon pa'n ganny sans zwenn avek ou bomaten, me selman en dimoun in anvoy mwan en swadizan en lartik from the Sunday Times Angleter, e ki mon krwar i en pe iresponsab lo lapar en Minis Gouvernman ler i donn en tel interview pour fer serten statement ki'n fer. E sa bann statement i sorti direk from Minis e bann statement ki'n fer. Me sa ki osi trakasan dan sa statement ki'n fer, se ki Minis pe dir ek nou se ki li ki pe set target pour vaksinasyon pour nou pei. Mr Speaker, si Gouvernman i kontinyen fer keksoz koumsa, Onorab Pillay, kontinyen met Seselwa an danze. Onorab Pillay, ekout mwan silvouple. Onorab Pillay, silvouple kominik sa size ki ou'n mansyonnen avek mwan, an ekri preferableman, e mon a regarde ki mannyer pour pran li dan Lasanble. Mersi. Mersi Mr Speaker. Alor nou annan avek nou ozordi delegasyon pour National Biosecurity Agency. E nou annan Minis Flavien Joubert, Minis pour Lagrikiltir, Climate Change ek Lanvironnman, e osi PS Damien Tezier pour Finans, e Madanm Nelly Kuppusamy, Director Public Budget Management. Lo kote National Biosecurity Agency, nou annan Msye Mark Naiken, Chief Executive Officer, Msye Randy Stravens, Principal Biosecurity Officer, e Madanm Nedzit Azemia, Director Human Resources and Budget Management. Byenveni Minis e delegasyon, e mersi pour zot partisipasyon an avans. Alor nou pe pran Bidze National Biosecurity Agency ki lo paz 542 ziska 549 pour en total 28, eskiz mwan, 28 milyon 628 mil roupi. Minis, avek sa mon ava envit ou pour fer entrodiksyon lo sa Bidze. Mersi Mr Speaker. Bonzour tou bann Manm Lasanble Nasyonal, bonzour Mr Speaker, bonzour tou bann dimoun ki pe ekoute. Ozordi bomaten nou la pour diskit avek Lasanble Bidze pour Lazans Biosekirite. Sa lazans son Bidze an 2020 ti 27 milyon. E an 2021 son Bidze i monte par apepre 1 milyon roupi, ki'n ariv 28 milyon 628 mil roupi. E sa i prensipalman an rezon rekritman kat nouvo Animal Welfare Technicians ki pou ed sa lazans devlop bann aktivite anba Lalwa ki annan pour fer ek dog control. Avek sa Mr Chair, mon ava pas laparol avek ou pour bann kestyon sorti kot bann Manm. Mersi. Mersi. Tre byen. Nou a konmans avek sa bann Manm. ki mon annan, mon ava apel premye Onorab Mondon. Mersi Mr Chairman. Bonzour Minis avek ou delegasyon. Mon premye kestyon i konsern sekirite enforcement. Mon vwar ki i sorti 458 mil pour vin 1 709 000. Mon anvi konnen akoz sa logmantasyon. Mon dezyenm kestyon i lo reveni. Mon vwar ki zot ekspekte reveni lo 1 966 000 pour dog control. Petet donn nou en pti pe leklersisman ki mannyer zot in vin ek sa sif. Apre, mon dernyen kestyon, Mr Chairman, i konsern transportasyon. Mon vwar ki overseas, ler nou pe get dan Bidze, partou bann lezot landrwa, zot Bidze pour overseas airfares in diminye akoz sitiasyon COVID. Be selman mon vwar ki zot in fer provizyon 430 mil pour overseas airfare. Petet donn en leklersisman lo sa sonm. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Onorab Minis, ou a diriz bann repons, silvouple. OK, mersi Mr Chair. Mon pou zis fer en pti komanter, apre mon pas laparol avek Mr Naiken, CEO. Zis pour enform Lasanble ki Dog Control i annan bann aktivite ki pe demare la. E mwan lo mon kote, mon donn lenstriksyon ki Dog Control Act i sorti e vin efektiv le 1 Avril sa lannen. E i annan bann demars ki pe ganny fer avek zofisye legal ek Attorney General pour pibliy son commencement notice. Alor zot pou vwar ki i annan bann aktivite relye avek dog control ki pe antre la dan aktivite Lazans Biro Sekirite. Mon pas laparol avek Mr Naiken pour li reponn larestan kestyon. Mersi. Wi, CEO. Mersi, Mr Speaker. Bonzour tou Onorab, bonzour Mr Speaker. Mr Speaker, security enforcement i pour prensipalman laboratwar Grand Anse, Mahé. Nou'n fek mont en laboratwar avek bokou lekipman sofistike ki nou'n gannyen avek IAEA e nou ti a kontan prezerv zot pour en pe letan. E osi nou annan sa dog pound avek large animal quarantine ki pou baze Providence. Fodre ki nou donn li serten sekirite. E letan nou'n fer, nou'n etabli bann kou sekirite, in ariv nou lo sa sonm ki nou'n mansyonnen. Sa i adisyonnel akoz i bann nouvo fasilite ki nou annan e ki nou bezwen donn zot serten nivo sekirite. Mersi, Mr Speaker. Bon, sa revenue pour dog control, ofiramezir ki nou pe fer rezistrasyon, i pou annan en registration fee, e sa fee, plizoumwen, i pou plizoumwen pandan sa lannen, si nou konmans la le 1 Avril, nou pou kapab anmas en serten sonm larzan ki pou plizoumwen, letan nou'n kalkile, i pou ariv nou dan sa 1.5 million. Tandis ki lo kote transportasyon overseas, Mr Speaker, nou annan bann travayer teknisyen etranze ki pe travay avek nou, anba bann Kiben, ki pe travay avek nou anba en korperasyon Kiba Sesel. Zot kontra pe fini sa lannen e nou pe fer an sort ki letan zot ale, dan zot kondisyon i annan ki nou bezwen pey zot tiket e osi pey zot bann luggage and everything. Se sa ki nou annan sa ogmantasyon. Nou annan kat teknisyen. Wi, Onorab Mondon, si i annan pwen. Mersi, Mr Chairman. Ler mon pe get sa security enforcement, mon war li en kantite larzan. Ziska donn, i pa ase kler ki bann kontra, i annan de servis kontra, swa zis enn ki pe ariv sa sonm 1.7 milyon. Zis donn en pti pe plis leklersisman. Apre, gouvernman ti pe koz lo anmenn bann kamera, etcetera, konmsi donn nou en pti pe ki mannyer sa pe antre ladan. Mersi. CEO, wi. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, sa i en estimasyon ki letan nou'n diskite avek POU, nou'n ariv lo konbyen plizoumwen par mwan en antite pou bezwen, e letan nou'n times li by two entities e pour 12 mwan, lala kot nou'n ariv lo sa sonm, Mr Speaker. I en provizyon Bidze. Me i pa neseserman ki apre ki letan nou pou ganny sa bann dimoun pou apply, nou pou bezwen sort out lekel ki'n fer, lekel ki'n donn en pli bon bid, then on that basis nou ava swazir lekel ki pou ganny swazir. Mersi. Onorab Lemiel. Mersi Mr Chair. Bonzour Minis avek ou delegasyon. Mon ti a kontan konnen, mon vwar enn dan zot strategic priorities, bullet number 3, se ki zot le maintain public education, engagement, sensitization and awareness campaigns. Eski i annan larzan dan sa Bidze ki zot in mete pour zot fer en pe plis kanpanny sansibilizasyon avek bann dimoun, akoz mon vwar ki sa i manke? E deplis anmenmtan nou annan sa nouvo Control and Protection of Dogs Act, ki mon santi petet dimoun pou bezwen en pti pe plis detay, plis lenformasyon lo ki i entail, ki i annan ladan, ki bann penalti osi ki petet bann dimoun i kapab fer fas avek. Alors, mon santi la dimoun pou bezwen bokou ledikasyon. Dimoun pou bezwen bokou sansibilizasyon. Eski nou annan ase larzan dan sa Bidze sa lannen pour nou fer sa? Dezyenmman, mon vwar ki zot office building in sorti 383 mil roupi pour vin 700 mil roupi. Kote zot pe lwe building e akoz sa gran ogmantasyon? Mon ti a kontan osi konnen konbyen staff zot annan kot Biodiversity. Lo kote challenges, zot bullet number 3, challenges, zot annan bann delay. Zot in dir zot annan delays and setbacks pour zot achieve zot bann major targets. Mon ti a kontan konnen ki bann travay ki zot pe fer pour zot kapab fer fas avek sa challenge. Ok? And other service agreements in sorti 100 mil roupi pour vin 150 mil roupi. Petet li osi, mon ti a kontan konnen kwa egzakteman anba sa other service agreements ki zot pe peye ki'n ogmante. Mersi. Mersi, Onorab. Minis, wi. Mersi Onorab, mersi Mr Chair pour sa bann kestyon. Mon ava pas avek Madanm Azemia premye pour klarifye lakantite staff avek zot building ki zot pe okipe. Apre, mon a les Mr Naiken reponn larestan kestyon. Mersi. Mersi. Madanm Azemia. Mersi, Mr Speaker. Bonzour à tous. Pour le moman, nou annan nou 64 travayer dan National Biosecurity Agency. Eski ou pou klarifye lo office rent osi, ki fer parti kestyon Onorab? Nou annan sa building ki baze Orion Mall. Nou pe lwe li avek Seychelles Pension Fund. I annan en logmantasyon ladan par rapor pour sa 25, 15% taks ki ti ganny mete lannen pase, ki avan zot pa ti pe fer nou peye. Me selman la, nou annan en diskisyon avek zot pour nou fer desann sa 25% ki parey in ganny mete. Nou'n ganny demande nou tou pour fer. Byen, leres pwen. CEO. Bon, Mr Speaker, lo kote public awareness sensitization, definitivman, dan nou progranm rollout, nou annan en bon konponan ladan ki pou travay lo public awareness, ki mannyer sa progranm pou roll out, ki bann diferan konponan, akoz i pou annan enn, ledikasyon, de se sterilizasyon, e trwa se rezistrasyon sa bann lisyen, e peyman ki zot pou bezwen fer e koman. Nou annan osi en konponan kot nou pou microchip tou lisyen, en mannyer ki pou donn sa pour sertifye konmkwa nou'n anrezistre sa bann lisyen. Vwala, lo kote progranm ki nou annan, e awareness and public education i form en parti dan sa konponan. Dan ka, dan ka Control and Protection of Dogs Act, parey ou'n demande, i plizoumwen progranm ki nou pou bezwen roll out, en nouvo progranm dan animal welfare, e ki i pa zis tir en lisyen eran lo semen, se anmas li, anmenn li dan en pound, demann bann Animal Welfare Society pour zot rehome li, e in the event ki i pa kapab rehome, then nou, nou bezwen rehome or met li dormi dan en fason imen. OK. Bonzour tou Onorab. Kot i konsern challenges, enn bann challenges ki nou pe fer fas avek se, parey ou konnen, anba Biosecurity Act, se nou ki regulate importation and exportation of plants ek zot bann prodwi. Enn nou bann challenges se currently avek sityasyon COVID, se bokou bann pei ki nou pe trade avek, zot sityasyon status lo lasante zannimo avek plant pe sanze. Alor sa i vin en challenge pour nou kot nou bezwen rod bokou lenformasyon, ganny kontak ek sa bann pei pour nou kapab ganny zot status lo konsern maladi avek bann pes ki kapab afekte komers an zeneral. E sa i fer en travay presyon lo nou risk analysis. E petet se sa ki enn ler bann enportater i dir nou'n restrik serten prodwi, se akoz sanmenm sa bann sityasyon ki nou pe fer fas. Parey ou kapab konnen la, lo konsern zannimo, i annan sa sityasyon African Swine Fever ki pe frap Lerop, e si i ariv Sesel, bye bye nou livestock production. Sa i enn. Dezyenmman, parey ou konnen, nou ganny donnen en nouvo manda pour anfors e enplimant sa Dog Control Act. E li i vin avek en kou osi, e Finans in siport nou faz par faz, nou ganny lenfrastriktir, e la nou ganny manpower, e petet dan lot bidze nou a ganny sa lot bout manpower ki manke, e lezot bann keksoz ki manke. Nou ava anforsi an alan. Mersi. OK. Ti annan en pwen lo service agreements, lekel ki pou adrese? Mr Chair, mon pou demann Mr Naiken pour reponn sa kestyon. Mersi. Wi, mersi. CEO. Yes, mersi Mr Speaker. Other service agreement i annan en rediksyon baze lo diskisyon ki nou pe fer avek PUC. Letan nou'n antre kot, increase. Letan nou'n al kot XBDC, sa setup elektrisite ki laba i ganny mete lo en sistenm, si ou le, komersyal ki son rating i bokou. E nou bezwen pey la pour le moman, me selman nou an diskisyon pour nou kapab redwir sa cost. Nou'n fini fer en elektrisyen fer en letid detaye lo ki mannyer nou pou kapab modifye elektrisite pour nou kapab redwir cost. Tre byento nou pou kapab redwir sa kou. Mersi CEO. Onorab Samynadin. Mersi Mr Chair. Bonzour Minis avek ou delegasyon. Minis, mon ti a kontan konnen ki plan lazans pour biosecurity kot i konsern lenplimantasyon biological control of pests konman en metod ranplasman pour chemical pesticides, malgre ki i ser pour entrodwir avek bann kou resers, sa metod i kapab fer provizyon pour bann solisyon lonterm kot pest control dan pei konsernen e i pa anmenn okenn lenpak dezavantaze lo lanvironnman an konparezon avek chemical pesticides. Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mersi Mr Chair. Mon pou pas sa kestyon avek Mr Stravens, me selman mon ti a zis fer en komanter ki, parey mon ti dir letan nou ti pe koz lo Lazans Lagrikiltir, enn bann konsern ki nou annan aktyelman se nou bezwen tonm dakor ki nou lalis pestisid i totalman tro vye e i fonde lo bann konesans pestisid depi lannen pase. I annan en kantite solisyon nouvo ki nou kapab vin avek. E mon krwar nou bezwen fer sa zefor pour nou ankouraz sa bout biological control. Mon dakor avek Onorab ki pa zis pour nou kapab vann nou bann prodwi konman organik, me osi pour proteksyon nou konsonmater li menm. So mon ava pas ek Mr Stravens pour li kontinyen avek sa pwen. Mersi. Mr Stravens. Mersi Onorab pour kestyon. Mon krwar nou sister agency ti la, Enn se ki zot in konmans met a laporte fermye bann prodwi a la baz bio. Sa i premye step ki nou pran. Me pou entrodwir bann lezot, parey nou koze an Angle, nou dir bann parasitoid oubyen natural enemy, sa i bezwen annan plis letid ki ganny fer, akoz nou pa anvi en lot keksoz negativ i arive. Me selman i deza la, menm nou lalwa i fer provizyon pour sa, menm nou obligasyon anba IPPC, i annan en standar pour sa ki mannyer pour go about. E pour lenformasyon, pour kontrol mous fri, si tou keksoz i al byen, i annan en step ki nou pe pran ladan pour entrodwir SIT, Sterile Insect Technique, ki bokou, bokou pei in succeed avek sa. E nou osi nou pe kontinyen dan sa laliny. Dezyenmman, nou bann travayer kot laboratwar pe fer bokou bann inventory pour vwar ki kalite natural enemy nou annan locally, e si nou annan, nou idantifye ki mannyer nou kapab prodwi mass production dan laboratwar e release li dan lanvironnman. E sa pe ganny fer osi pour hairy caterpillar. Mersi. Mersi. Onorab Cosgrow. Bonzour Mr Chairman, mersi. Bonzour Minis, bonzour tou dimoun alekout. Minis, zot annan en eleman kot zot anmas reveni atraver bann servis ki zot ofer. Ki posibilite petet la avek sa letan kot nou annan en pe konstrent lo reveni Bidze, ki posibilite i annan ki National Biosecurity Agency i revwar son bann pri ki i sarze pour servis ki i donnen, pour ki i a kapab petet anmas en pe plis reveni e i a kapab kontribye plis dan Bidze? Sa i enn. Dezyenm, an term zoonotic diseases, nou konnen COVID, si mon pa tronpe, COVID i enn bann disease ki konsider konman zoonotic disease ki sorti dan zannimo, ki antre finalman ganny transmet dan imen. Ki zot pe fer locally pour ede dan sa sityasyon COVID ki nou annan? Eski zot pe ganny involve? E ki zot pe fer osi locally pour anpese ki nou annan petet entrodiksyon swa such zoonotic diseases ki ganny devlope isi Sesel? Mersi bokou. Mersi, Onorab. Mersi Mr Chair, mersi Onorab pour sa de kestyon. Kot i konsern reveni, aktyelman napa en revi ki pe ganny fer lo bann servis ki Lazans Biosekirite pe donnen. Me sa i pou ganny get ladan anmezir nou progrese, anmezir bann keksoz i antre an plas. Par egzanp, nou annan kontrol lisyen ki pe vini. E bann lezot servis, pour le moman nou pou kit li stab, akoz nou bezwen mazinen osi pour dir sa bann pri ki ganny enpoze par Lazans Biosekirite i osi enfliyans pri ki apre konsonmater i persevwar lo marse. Alor nou bezwen fer sir ki nou pa pe zis ogmant bann fre asosye avek lenportasyon, ki apre i koz en lenpak lo konsonmater e lo marse. Alor nou bezwen get li byen, me si i annan en nesesite, si Gouvernman i vwar ki nou kantite depans ki nou pe fer an relasyon avek kantite rannman ki nou pe gannyen ek bann servis i pa balanse, alor mon krwar nou a kapab fer en revi. Mon pou demann petet PS Thesee si i annan okenn komanter lo sa size. E mon pou osi apre demann pour zoonotic diseases, mon a demann Mr Stravens pour adres sa pwen. Mersi. Mersi. PS Thesee, ki ou mazinen? Ou annan klarifikasyon? Bonzour Mr Chair, tou Manm Onorab. Ordinèrman lo bann reveni, bann fees, nou reviz li plizoumwen an tanzantan, me selman i depan nesesite. E nou osi konsider klima osi ki nou ladan. Petet sa lannen nou pa pou anvizaze fer okenn revi, me selman i tou depan kou baze lo servis. Tou kou nou sey fer de polisi. I bezwen en cost recovery process, savedir sa fee ki nou sarze i bezwen pran konsiderasyon kou ki pe ganny fer pou fer sa servis, oubyen dan serten servis ki ganny subsidize. Petet la i pa le moman pou nou fer sa revi, me selman nou ava vwar anmezir ki sa lazans i stabiliz son bann loperasyon, la nou ava antre pou fer revi. Mersi. PS Stravens. Mersi Onorab Chair. Mersi Onorab. Kot i konsern zoonotic disease, pour lenformasyon, nou annan staff ki pe travay ansanm ek Lasante, sirtou nou staff laboratwar pe ede dan sa sityasyon. Apre Lasante avek Biosecurity, nou annan sa sinerzi tou kou. Parey ou konnen, nou annan sa SPS Committee, kot i annan tou bann akter dan SPS Agreement anba WTO, nou zwenn, nou diskit lo bann issue ki konsern biosecurity an zeneral, menm nou pran bann aksyon e osi nou met bann plan daksyon pour tel minister i kapab enplimante letan i annan en issue. Kot i konsern ki nou pe fer an relasyon, parey nou regulate sa zafer lasante zannimo, nou pe entansifye en kantite nou travay risk analysis, akoz la sityasyon i en pti pe konsern nou bokou, la ek sa sityasyon COVID, parey mon'n eksplike oparavan, status bokou pei ki nou pe fer komers avek, i annan en question mark avek. Nou bezwen fer sir sa ki nou pe fer, nou tackle li an deor menm laba kot i ete avan sa prodwi i vin Sesel. Akoz nou pa anvi en lensidan arive kot i pou, parey Vandredi Minis in dir, nou poultry production in ariv almost 50, nou pork i 30, e si i ariv en maladi demen, demen bomaten sa poursantaz i kapab ganny redwir. Savedir i en latas vreman konplike, i pa fasil, me selman nou pe fer tou nou mye avek nou bann partner ki annan Lasante, ki annan menm Lanvironnman, ki annan menm SBS, e nou pe travay ansanm dan sa laliny. Mersi. Mersi panel. Onorab Bistoquet. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker. Bonzour Minis ek ou delegasyon. Bonzour tou Onorab. Bonzour tou dimoun ki alekout. Anba, letan mon regard, Minis, letan mon regard anba zot defi, baze lo sa kestyon ki'n fek ganny reponn, zot annan sa sinerzi avek bann lezot minister, stakeholders. Selman mon get anba zot defi, zot annan en shortage dan bann spesyalis, spesyalman trwa kalite, entomology, cytopathology, avek bann vet osi. Mon ti a kontan konnen ki zot plan ki zot annan. Dezyenm, anba progranm SP2, i annan construction of a dog and quarantine facility. Mon war sa 1.2 milyon, 1.266, i ganny repete lannen pase ek sa lannen tou. Petet zot a dir nou akoz, si sa i en proze ki ongoing. Apre en lot keksoz, letan nou pe koz lo karantenn osi, eski tou zannimo ki antre Sesel, an prenon kont maladi, parey mon bann koleg in dir, avek drog ki antre Sesel, eski tou bann zannimo ki antre Sesel i al dan karantenn, spesyalman bann zannimo avek son met ki al lo zil? Mersi. Mersi, Onorab. Wi, Minis. Mersi Mr Chair, mersi Onorab pour sa trwa kestyon. Mon pou koz en pe lo sa enn premye, apre mon pou pas laparol avek CEO Mr Naiken pour reponn konstriksyon dog pound e osi karantenn pour tou zannimo ki antre dan pei. Kot i konsern spesyalis, Onorab, mwan letan mon'n pran lofis, keksoz ki mon'n diskite avek Lazans Biosekirite, se sa bann staff, e sa i enkli Lazans Lagrikiltir osi, i annan set etranze ki dan lagrikiltir avek biosekirite, ki mwan mon konsern se ki nou bezwen al en pe pli vit pour nou kapab ranplas sa bann dimoun. Zot pe okip bann pozisyon kle, bann pozisyon teknik ki nou bezwen dan pei, byensir, me nou bezwen mazinen ki sa bann pozisyon i pran letan pour ranpli. Par egzanp, si nou pe koz veteriner, i pran, mon krwar, 5 an, si mon rapel byen, bann lenformasyon mon'n ganny donnen. E nou bezwen konmans la konmela pour nou kapab konmans sa prosesis ranplasman. Mon'n ganny en konversasyon osi avek ledikasyon, e mon ti a voudre ki dan nou bann plan pour train dimoun, par egzanp, ki dan bann lannen ki pe vini, nou'n koze Vandredi lo nesesite pour nou train bann meteorolozis, e mwan mon krwar osi nou bezwen koz lo nesesite pour nou omwen annan nou de veteriner pe konmans zot letid sak lannen pour sa 3 petet lannen ki vini, pour nou kapab ganny ase veteriner pour satisfer bann bezwen lo nivo nasyonal pour Lazans Biosekirite, me osi pour lezot bezwen dan kominote. Alor sa i enn bann demann ki mon'n fer avek ledikasyon, ki nou bezwen priyoritiz sa bann dimoun e fer ki nou atir bann marmay ki sorti par egzanp A levels pour zot al dan sa direksyon, pour zot kapab vreman pran sa bann challenge. Sa krwar nou pou war nou avek bann etranze toultan pe okip sa bann pozisyon kle. E sa i en keksoz ki nou'n diskite. dan diskisyon avek ledikasyon mannyer nou pou adrese. E mwan mon ti a voudre ki lafen sa lannen omwen, sa lot cycle ki pe vini, nou pe annan bann dimoun ki pe al dan sa direksyon. Mon krwar Msye Naiken i a donn nou en pti pe eklersisman lo si nou'n idantifye etidyan lo la pou fer sa bann letid. Me sa i direksyon ki nou merit pe pran. Mersi, mon a pas avek Msye Naiken. Mersi. CEO. Mersi, Mr Speaker. Wi, Mr Speaker, i annan demars pe ganny fer pour nou ranplas bann teknisyen etranze ki nou byen bezwen e ki nou napa lokalman. Nou annan de Seselwa ki pe etidye vet, enn i dan katriyenm lannen, i pe al dan senkyenm, apre enn fek konmanse, i pe al lo dezyenm lannen. E nou annan sa de entomology avek phytopathologist ki pour le moman i etranze, nou'n fini recruit de staff lokal ki evantyelman pou fer sa letid spesyalize pour zot kapab apre okip sa bann pos. Alor i annan demars e sa osi pour bann lezot sekter, ofiramezir ki lazans i agrandi, nou pou bezwen plis spesyalis, menm dan veteriner nou pou annan bann diferan spesyalis, alor nou pou bezwen osi cater pour sa bann diferan pozisyon. An sa ki konsern construction of dog pound, Mr Speaker, i large animal quarantine ki nou pe konstri. Nou ti ganny aprouvasyon an Out lannen pase e letan ki nou'n pass through POU, nou'n siny kontra en pe tar, alor sa larzan in roll over pour nou kapab servi li lannen 2021. Plizoumwen sa, e nou antisipe fini avan Zen sa lannen. Dan ka si bann zannimo i antre dan karantenn, Mr Speaker, i annan en prosedir avan en dimoun i antre avek en zannimo dan pei ki i bezwen comply, fer sir pour dir depandan lo ki pei i pe sorti, enn, se ki i bezwen pran bann vaksen neseser pour Sesel ki nou'n idantifye. E dezyenmman, fer an sort ki i fer en post entry quarantine 14 zour pour fer an sort ki nou verifye sa zannimo an ka i annan okenn maladi oubyen pest ek li. Now, bann dimoun ki pe al lo zil, nou'n osi tonm dakor avek IDC pour nou ganny en landrwa kot nou kapab fer en post entry quarantine, dan en fason kot nou kapab kontinyelman verifye, nou annan en vet ki toulezour i an kontak avek sa bann dimoun lo zil pour fer an sort ki nou verifye si i annan okenn sentonm, sa vet i monte, si i annan okenn maladi i ganny trete lo zil e i pa pou desann Mahé. E normalman i annan en ka kot en dimoun ti pe vin en long holiday, vakans Sesel, dan sa peryod la, e nou'n fer li fer tou son bann formalite, me fer son quarantine lo zil. E sa i pe marse, in fini ganny, son 14 zour in fini pase e in fini ganny sertifye konmkwa i free from any exotic diseases. Mersi. Wi, Onorab, si ou bezwen leklersisman. Wi, en leklersisman lo sa zafer lisyen lo zil. Eski bann lisyen lo zil i ganny met, i annan sa posibilite pour zot met microchip? Apre, en keksoz ankor lo lisyen, si en dimoun, par egzanp, i annan plis ki senk lisyen, eski tou le senk pou met microchip ouswa zis sa senk? Mersi. CEO. Mr Speaker, tou zannimo ki antre i bezwen annan en microchip. E dan nou konteks Sesel, tou zannimo ki nou pou rezistre, i pou bezwen annan son microchip endividyel ki annan deskripsyon sa owner, son nimero kontak, me osi deskripsyon sa zannimo, son kouler, son sex and everything. So that i pa fasil pour nou transfer enn sa zannimo pour en lot. Mersi, Mr Speaker. Byen, mersi. Onorab Loze. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon annan zis de pwen. Minis, premyerman, mon ti a kontan ou konfirmen si pou annan okenn sanzman dan lanplwa bann travayer, si pou annan okenn travayer lazans ki pou perdi zot lanplwa. Mon dezyenm pwen, se evantyelman pou annan en merging ouswa en abzorbsyon sa lazans swa dan departman oubyen ansanm avek en lot lazans ki ou annan. E rezon ki'n ganny donnen se ki pour fer savings mon krwar, pour elimin diplikasyon e pour fer savings. Prezan mwan mon anvi vin from another angle. Eski dan Bidze la i annan okenn real time savings ki'n ganny fer ouswa ki kapab ganny fer? Akoz Gouvernman pe anvoy en pe mixed messages avek nou pep deor. Nou annan en lensistans lo savings, be nou pa pe vreman vwar savings dan Bidze. E lo lot kote nou annan Prezidan ki pe monte, desann lo avyon, pe vwayaze, pe rod lisyen pour desann avek. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. Ok. Mersi Mr Chair, mersi Onorab pour de kestyon. Premye kestyon i konsern eski pou annan okenn dimoun dan lazans ki pou perdi zot job? Sa mon pa pou kapab dir ou, me i pou annan sanzman akoz sa lazans pou zwenn avek en lot, me pour le moman napa okenn konfirmasyon si wi si non. E mon pa ti a voudre fer okenn komanter ki pou enfliyans okenn dimoun dan sa direksyon. Alor pour mwan sa en kestyon ki pou ganny adrese pli tar, me mon ti a oule reasir bann anplwaye, petet zot pe tann mon pe koze Lasanble, petet krwar i annan serten keksoz ki pe ganny prepare, me pour le moman bann desizyon pa ankor fer e i zis bann propozisyon ki lo latab pour ki mannyer sa merger pou ganny fer. Kot i konsern saving, ou ti pe demande si i annan okenn saving la ozordi. Parey mon ti klarifye avek en Onorab, avek mon krwar Onorab Pillay semenn pase. La pour le moman se en Bidze ki pe ganny konsidere konmsi sa lazans ankor pe debout lo li menm. Me apre, letan bann merger ganny fer, nou ava kapab koz lo bann saving ki potansyelman i kapab arive. Me petet enn bann keksoz ki nou kapab koz lo la direkteman, se nou vwar ki Lazans Biosekirite ek Lagrikiltir ti'n separe, e sakenn ti annan son Bidze pour li, e sakenn ti annan son plan pour li. Ti annan en plan par egzanp pour annan en batiman Union Vale, zis pour Lazans Biosekirite. Diskisyon ki nou pe fer la aktyelman, se ki si nou pou al fer en batiman, annou fer en batiman pour toulede lazans. E ki toulede lazans i a benefisye, e zot ava vin rent free dan zot prop batiman, ki ava abrit toulede lazans, ek Departman Lagrikiltir tou ansanm si i annan lespas. En fason ki zot pa pey rent, e zot tou asiz dan menm landrwa, zot kapab kordin zot aktivite ansanm. Alor i annan potansyel, si zot pe operate ansanm, pour zot kapab fonksyonn dan en fason uniform e save an term depans. Me petet sa bann saving pa pou ale ozordi, me an longer ditan mon krwar i kapab annan posibilite pour annan saving. E pareyman avek lezot fasilite osi, kot nou annan diferan fasilite dan diferan landrwa, kot nou kapab zwenn an term bann fasilite batiman, eksetera, e menm transportasyon, ki en gro konponan bann aktivite ki zot fer, kot zot bezwen ale vini. Sa osi i kapab annan en kantite saving ladan, si nou pe zwenn ansanm e fer bann dimoun travay an kordinasyon avek kanmarad. Alor mon krwar saving i posib, e saving i pou vini anmezir keksoz i devlope. Mersi. Mersi. Onorab William. Bonzour Mr Chairman, bonzour Minis avek ou lekip. Bonzour tou dimoun ki a lekout. Mr Chairman, mon anvi demann avek Minis, prenon kont ki annan en nouvo Gouvernman, e ki bann zefor pe ganny fer pour anmenn en nouvo lapros dan sa servis, e par lefe ki i annan bann tandans ki i annan bann serten tandans koripsyon, ki bann nouvo mezir pe ganny met an plas pour asire ki sa servis i ganny run byen, ki dimoun, pep Seselwa ki pe depan lo sa servis, zot resevwar sa servis ekspektasyon ki zot pe anvi gannyen. E dezyenmman, mon anvi konnen, mon'n tande poudir i annan bann expatriate ki pe travay kot sa sant laba Grand Anse Mahé, ex-BBC. Mon anvi demande konbyen letan sa bann dimoun zot pe travay la? E eski ou Minister i satisfe pou dir letan sa bann dimoun i ale, ki bann understudy ki ti avek zot, zot in vreman ganny sa training ki neseser pou zot kapab mannye sa sant? E anmenmtan, eski Minis letan ou'n vini, ou'n ganny sans koz avek bann travayer? Akoz i annan koze ki pe ganny dir pou dir wi, nou annan bann nouvo Minis, me zot tant pou koz zis avek bann sef anler, me bann travayer anba pa ganny vreman sa sans pou kapab koze, met problenm devan. Mersi. Mersi Onorab. Minis? Mersi Mr Chair, mersi Onorab pou trwa kestyon. Kot i konsern bann zefor ki pe ganny fer pou amelyor servis, wi, i annan serten pwen ki mwan mon krwar nou devret travay pli byen lo la e ki lazans i merit kapab delivre. Mon'n koze pli boner lo lefet ki sa Lalwa Kontrol Lisyen kot nou pe ganny kantite konplent ki dimoun pe demande kan pou vini, pa ti pe bouz ase vit e nou'n fer zefor pou nou kapab anmenn sa servis vitman, menm si ankor annan serten defayans ki nou bezwen adrese dan bann letan ki pe vini. Lo kote enportasyon, mon konnen i annan en kantite konsern e i annan serten demars ki nou pe fer la pou reget lafason ki bann lenportasyon i ganny process e bann lenformasyon ki ariv kot latet Minister pou nou konnen vreman kwa ki pe pase an relasyon avek bann desizyon ki pe ganny pran ek bann dimoun ki pe enporte. E i annan osi sa laspe servis ki devret ganny donnen avek bann dimoun ki dan prodiksyon, akoz finalman Lazans Biosekirite, enn son rol se pou osi anmenn sa sipor pou prodiksyon. E alor i annan serten konversasyon ki nou'n gannyen avek Lazans Biosekirite ek Lazans Lagrikiltir pou zwenn e amelyor servis ki zot pe donn bann dimoun ki dan prodiksyon, par egzanp servis veteriner, e asire ki nou bann dimoun i aktyelman pe santi en amelyorasyon dan bann repons ki zot gannyen letan zot vin, zot apros sa lazans. Mon pou les Madanm Azemia koz lo sa size expatriates, konbyen letan zot la e kan zot ale. Me sa bout koz avek travayer, Onorab, wi, mon pa'n koz avek travayer resaman akoz nou pa kapab fer rasanbleman. Me selman i mon lentansyon pou mwan ganny diskisyon avek bann travayer e koz avek zot an detay avek tou, I mean, lo tou bann sitiasyon ki zot pe fer fas avek. Me selman mon ti a voudre petet souliny en keksoz. Mon keksoz ki mon'n war, se ki ti annan en kantite sa bout kot dimoun pe zis esper nouvo lord avek Minis. Dimoun pa pe fonksyonnen konmsi i dan en lorganizasyon, i annan serten target, zot pe zis espere ki Minis pou dir. Me mon pa tro krwar ki se sa ki lafason pou fonksyonnen. Ou sipoze konn ou louvraz, konn ou target ki ou sipoze delivre lo la, e fer ou louvraz. Minis, byensir, i a donn ou en pe latansyon detanzantan, me selman pa ekspekte ki Minis pou vin dir ou ki ou pou fer toulezour. Akoz se sa ki mon santi ki nou bezwen aranz nou pou nou kapab fonksyonnen san ki nou bezwen pe zis taye letan Minis i vini e non pa fer keksoz dan en letan normal san ki Minis pe enterfer dan tou keksoz ki pe arive. Alor pou mwan, nou bezwen annan en balans la. Byensir mon bezwen ekout konsern bann staff, e i annan plizyer staff depi ler mon'n vin la kot sa Minister ki'n swa ekrir mwan, swa anvoy mwan email, swa vin war mwan personnelman. E parey mon'n dir zot, mon laport i reste ouver pou nou ganny en koze. E menm par group, si zot vin par de, trwa ansanm, nou kapab zwenn zot e mon napa en problenm ek sa mwan. Me parey mon'n dir, fodre nou fer sir sa kiltir ki nou devlope dan Minister, kot nou pa kapab annan en kiltir kot ou fonksyonnen zis akoz Minis pe tay deryer ou. Ou pa kapab fer sa. Ou bezwen fonksyonnen akoz ou annan en job pou fer e ou konn ou job. So se sa lapros ki mon krwar i enportan nou met dan nou travayer, nou koz avek zot. E kot i konsern expatriate, mon a pas avek Madanm Azemia. Mersi. Wi, Madanm. Mersi, Mr Speaker. Expatriate, pou note, zot annan zot 3 an depi ki zot in avek lazans. E nou ti annan understudy ki ti'n atase avek zot. Sa bann pozisyon ki sa bann expatriate ti pe tenir i bann matter specialist. E wi, nou satisfe ki nou bann understudy in kapab aprann ase, me selman i bezwen plis study. I pou mank ankor en pe bann keksoz ki zot pou bezwen al en pti pe pli spesyalize ladan pour zot kapab deservi sa bann fonksyon ki sa bann spesyalis ti pe fer. Wi, Onorab, klarifikasyon. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon anvi demann avek sa Madanm Azemia. Par lefe ki ou pe dir pou dir i annan plis ankor pour sa bann Seselwa aprann pour delivre. Me ki ou pe esey dir nou, letan sa bann etranze pou ale, eski nou pou annan gro defayans? E ou pa'n dir nou egzakt parey sa bann etranze, ki egzakteman zot pe spesyalize ladan zot? Pour nou kapab konpran pou dir, bon, ok, letan bann etranze i ale, nou pa pou vwar nou avek bann andikapman, akoz parfwa nou annan en tandans, akoz plizyer landrwa kot i annan etranze dan Sesel, ou vwar pou dir sa etranze i pa vreman pass on tou lenformasyon, e zot tant pou pez Seselwa. Eski zot annan en format pou dir, bon, ok, ler sa bann etranze i ale, nou annan sa konfyans pou dir, be vwala ki nou, nou ti pe ekspekte ki sa bann etranze zot pass on, ki letan bann etranze i ale, nou ase konfortab pou dir nou pou napa bann andikapman. Konmsi nou anvi en pti pe sa lasirans. Mersi. Ok, mersi Onorab. Mersi Onorab. Mon pou demann Mr Naiken pou elabor en pe plis lo sa pwen. Mersi. Mersi Mr Speaker, mersi Onorab pour kestyon. Mr Speaker, laplipar sa bann pos ki nou pe koze se bann pos ki vreman spesyalize. E nou'n fer demars, parey mon'n dir, nou'n pran bann marmay ki pe sorti lekol Liniversite Sesel, me i annan serten bagaz ki zot bezwen pour zot kapab arive anmas tou. Par egzanp, pour ou vin en entomologist, ou bezwen, enn, fer en premye degre, fer en dezyenm degre dan sa size zensek, apre ou kapab delivre. E menm fer en PhD. E lo kote patolozi parey, i en pe dan menm laliny, ou bezwen annan en first degree dan zeneral, apre ou ava fer spesyalizasyon dan patolozi oubyen dan swa at nivo masters oubyen nivo PhD. E pour nou Sesel, nou annan bann lagreman ki nou'n sinyen, ki enportan letan nou pe donn bann rezilta. Par egzanp, en dimoun in enporte en keksoz, nou dir li pou dir sa in ganny enfeste avek tel keksoz. Nou bezwen fer sir nou asire pou dir sa. Akoz i annan drwa demen anmenn lazans ankour pou dir nou'n confiscate son bann danre, me selman sa ki nou'n diagnose pa ti korek. So, nivo lenstitisyon i bezwen ogmante ofiramezir. Nou'n fer bon demars, nou'n konmans en laboratwar, nou'n recruit en pe travayer ziska mentnan, nou'n anmenn bann expat pou fer zot, donn zot en pe bagaz. Wi, i annan en bon pe keksoz ki nou'n dir zot, zot bezwen pass on, e sa pe ganny fer. E mentnan la, lafaz pli enportan se consolidate oubyen sustain sa devlopman par local staff. Anmennen, fer sir dir tou sa bann pozisyon evantyelman i ganny poste avek nou bann staff lokal. Mersi, Mr Speaker. Mersi, CEO. Onorab Vidot. Mersi, Mr Chair. Bonzour, Mr Chair, tou koleg onorab, Minis ek ou delegasyon e tou dimoun ki alekout. Minis, pli boner mon'n ekout ou repons lo kestyon ki'n ganny demande par Onorab Bistoquet an referans avek shortage ki dan bann spesyalis ki dan current challenges. Par kont, letan ou'n donn ou larepons, ou'n tous plizoumwen pou dir liaise avek ledikasyon, petet lo kote bann manrmay ki dan pos segonder. Petet si ou lazans ti kapab dir nou, petet ki dernyen fwa zot in partisip dan bann aktivite fair, pour swa lo kote lanplwa, pour sansibiliz bann manrmay ki segonder, ki prezan pe prepar zot pour zot al pos segonder. Akoz bokou fwa i annan sa bann zenn, zot konmans fer zot nide dan bann direksyon zot bann karyer ki zot le pran. Petet sanmenm sa ki swa zot bann size ek lekol ki zot pou attend. Ti ava byen si atraver sa Bidze, lanfaz i konmans ganny mete osi lo baz segonder. Apre, letan ou'n koz lo repons lo ledikasyon ki Onorab Lemiel in koz lo la, mon santi ki bokou fwa letan bann lazans ki i annan zot lenportans pour zot donn plis ledikasyon avek nou popilasyon, zot dir nou wi, zot dan Bidze, zot dan progranm pour fer, me par kont nou, nou pa vwar ase sa laprev pour dir i annan sa ledikasyon ki pe ganny fer. So petet i depan kalite model zot pe servi pour zot sansibiliz piblik, ki swa atraver zis leaflet oubyen atraver zot, si zot annan en newspaper ki zot donn bann lenformasyon, oubyen atraver medya. Me nou konnen ozordi avek teknolozi, bokou dimoun i servi bann lezot sours sosyal pour zot, network sosyal pour zot kapab ganny enformen ki pe pase oubyen ganny ledikasyon ki bann keksoz zot devret pran responsabilite lo la. So petet mon ti ava demann zot atraver zot Bidze, si zot kapab konsider osi sa bann lezot metod pour asire ki vreman i annan sa vizibilite, ledikasyon pe ganny pase avek nou pep, baze lo bann size ki nou'n koz lo la ozordi. Mersi. Mersi, Onorab. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab, pour de kestyon. Mon ava demann Mr Naiken pour klarifye sa size kan dernyen fwa in partisip dan bann job fairs, e osi zot model e laprev zot model ki pe servi pour ledikasyon piblik. Mersi. CEO. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, tou bann job fairs ki'n ganny fer, NBA in prezan. Menm letan nou ti ankor kot SAA, nou'n prezan. Nou'n osi fer bann meeting kot bann lekol pour fer an sort ki nou donn bann etidyan perspektiv lo lagrikiltir an zeneral, me osi lo bann pos spesyalize pour fer an sort ki zot kapab zwenn the trade. E recently, nou'n ganny de zenn etidyan sorti A level ki'n vin kot nou, enn pe atann pour li posibleman this year al fer letid dan veteriner, e annan en lot ki li in al dan blue economy, me anyway, i dan preski menm laliny. Alor, i annan kontak. Me mon krwar pour dir sa ki enportan, avek plis Bidze pour training, nou a kapab petet met plis zefor pour nou ganny plis etidyan, akoz sa bann ki la, bann teknisyen ki la, zot kanmenm en pe seve pe blan, e i fodre ganny ranplase evantyelman. So, i en ongoing process ki nou konsidere pour nou kapab sansibiliz bann zenn espesyalman to join the trade. Sa issue ledikasyon piblik, Mr Speaker, i annan pour sa lalwa Dog Control Act, nou ti fer meeting dan tou rezyon pour sansibiliz dimoun lo lefe. Tou rezyon, e mon ti prezan, e i domaz ki parfwa bann dimoun ki kapab kontribye pa vini pour kontribye. Me selman nou ti fer meeting pour nou kapab donn dimoun lenformasyon. Me nou annan lide pour nou fer ankor meeting pour nou donn dimoun prezan ki mannyer nou pou roll out. Me selman sa issue COVID, ki mannyer nou pou zwenn, ensidswit, i ankor en kestyon. Me selman nou annan lide. Se pour sela ki nou'n met li dan nou progranm. I pa zis progranm kot nou pou zwenn avek en lodyans, me osi nou pou fer li atraver bann rezo sosyal, nou pou osi fer li lo televizyon e osi lo radyo. Nou annan en website ki la nou pe travay lo la, akoz i enportan ki tou dimoun i ganny tou nou lenformasyon dan en sel landrwa. E tre byento nou pe lanse, nou annan en Facebook page ki osi nou ganny pa mal kontak, bann konsern ki dimoun i kontakte nou, e i fer nou azir bokou pli vit. Mersi, Mr Speaker. Mersi, CEO. Onorab Sandy Arissol. Mersi, Mr Speaker. Bonzour Minis avek ou delegasyon. Mr Speaker, mon ti a kontan dir ek Minis, avan mon konmanse, ki apre sa gran diskisyon ki nou ti gannyen avek ou Minister Vandredi an relasyon avek bann kontrakter dan distrik Bel Ombre, zisteman, Sanmdi ki detrwa zot ti konmans sekwe zot pour konmans fer en travay. Alor mon ti a kontan zis partaz sa avek ou. Mr Speaker, mon kestyon lo Lazans Biosekirite, i retourn lo progranm 5, Governance, Administration and Management, ki koz zisteman ki tou dimoun pe koz lo la, se an relasyon avek availability of adequate resources, financial, human and physical resources. Mon ti a kontan, nou'n tann en kantite koze lo veteriner, nou'n tann en kantite koze lo bann staff biosekirite. Mon ti a kontan ganny en keksoz kler avek zot. Dir nou, konbyen pour veteriner, konbyen veteriner etranze nou annan, konbyen Seselwa nou annan? Mon premye kestyon. Mon dezyenm kestyon i an relasyon avek bann travayer biosecurity. Dir nou konbyen staff zot annan biosecurity ki standby lo airport, lo Lasose, bann entry point, Lasose, bann landrwa kot i annan pour fer avek manze. Dir mwan konbyen zot annan an relasyon avek staff. E sa bann ki zot annan, eski zot annan bann form idantifikasyon ki letan mwan mon vini airport, mon kapab vwar zot parey mon war sa custom officer dan son vest, byen, pour mwan per, pour mwan konnen egzakteman ki mon annan dan mon sak ki mon'n vin avek. Mon lot kestyon, mon'n tann zot koz karantenn, bann zannimo ki vini al an karantenn. Kote Sesel bann zannimo i al an karantenn? Mon pe fer vini de lisyen sorti, de pitbull sorti Sid Afrik. Ler mon lisyen i vini, kote i al sa bout kot nou dir i pe al karantenn? Mont Fleuri, La Rivière Anglaise, Saint Louis, silvouple. Mersi bokou. Mersi, Onorab. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab, pour kestyon. Mon pou demann Madanm Azemia pour li klarifye lakantite vet, local ek foreign, e osi zofisye biosekirite, e si zot annan en form idantifikasyon, apre nou a koz lo lezot size. Mersi. Wi, Madanm. Mersi pour kestyon, Onorab. Lo kote veteriner, pour le moman nou annan nou kat expatriate e nou annan nou trwa Seselwa. Lo kote biosekirite, si nou pe koz lo kote border control, nou annan nou 18 travayer. E lo airport, nou annan trwa staff ki stasyonnen, me selman zot lo en sistenm rotasyon. Pour le moman la, zot pa pe tenir airport, so zot pe fer zis sa rotasyon as and when ki nou annan avyon. Nou annan lezot pwen pour eklersi, panel? Wi. Mersi, wi, CEO. Ok, mersi, Mr Speaker. Lo kot sa ki konsern idantifikasyon, tou staff biosekirite i annan son badge ki dir pour dir i en zofisye biosekirite, e osi i annan son iniform ki i mete, ki asosye li avek Lazans Biosekirite. Now, karantenn, nou ti annan en karantenn Union Vale, kot avek devlopman ki arive avek SBC, nou'n bouz Providence, e se sa ki anba konstriksyon la. Pour large animal e osi small animal pour Providence. So, dan ziska Zen koumsa, nou pou annan nou en sistenm karantenn de bon kalite, Providence, zone 10. Pour le moman, nou pa pe les antre large animal, ziska ler nou ouver nou karantenn large animal, me pour bann small animals, start avek lisyen, nou fer provizyon pour fer pre-entry quarantine avek post-entry, i ganny fer dan sa landrwa kot i ete, nou zofisye i al vizite, get kondisyon, avan ler nou donn permisyon. Mersi. Mersi. Onorab Gabriel. Mersi, Mr Chair. Welcome Minis ek ou delegasyon. Premyerman, Minister, mon ti a kontan konnen petet ki mezir zot annan an plas pour anpese ki annan en lot lensidan kot, par egzanp, bann stray animal, stray sorti lo bato cargo oubyen bann lezot vessel i antre dan pei. Dezyenmman, petet ki stratezi ou Minister pour travay agresivman ek bann fermye, kontrol bann pes Akoz souvandfwa bokou konplent sorti kot fermye, akoz NBA i tarde pou reakte. Petet bokou zofisye pa fer bann field visit regilyerman pou get bann vre sityasyon pest. I paret petet zot pe rely plis lo sa lapros reactive rather than proactive. E mon trwazyenm pwen, dan zot foreign consultancy, program 1 i annan 775 mil, program 2 i annan 150 mil. Petet eski zot annan okenn MOU, okenn keksoz ki zot in sinyen ek lorganizasyon deor enternasyonal pou ed Sesel dan sa letid kot nou fer fas ek bann pest, bann pest ki en pe rar pou nou deal avek? Mersi. Mersi Onorab. Wi, Minis. Mersi Mr Chair, mersi Onorab pou sa trwa kestyon. Mon pou demann Mr Naiken pou reponn sa enn premye kot i konsern stray animals sorti lo bato e osi foreign consultancy. Kot i konsern stratezi pou pest ek bann field visits, zwenn sa de lazans ansanm mon krwar i pou adres en pe sa problenm kot nou annan en separasyon pou le moman lo bann servis mannyer pe ganny ofer kot Lazans Biosekirite ek Lazans Lagrikiltir, zot bann extension service pa toultan ki fonksyonn drwat ansanm. E nou, nou ti a voudre ki letan nou fer sa merger, enn bann keksoz ki dimoun i remarke se ki sa de morso i travay pli pros ansanm. E mon konnen pou dir enn bann konsern ki nou gannyen resaman se kontrol lisyen lo bann laferm. Nou'n ganny kantite bann konplent Praslin. E atraver bann aktivite ki pe vini la lo kote kontrol lisyen, mon krwar Lazans Biosekirite i annan apepre 10 latrap. Enn bann keksoz nou ti a voudre fer se deal avek sa bann sityasyon de fason ase irzan. Me mon pou les Mr Naiken pou li koz en pe ankor lo lafason ki zot fer zot bann analiz pest ek zot bann tranzaksyon avek bann fermye letan i annan problenm pest e si zot pe proaktiv ouswa reaktiv. Mr Naiken. Mersi. Wi. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, sa ki konsern mezir an plas, nou deza annan en sistenm kot SAA i pas kot fermye lo baz toulezour e kot i annan bann issues ki en pe pli grav, la nou anvoy kot sa matter subject specialist ki li i vizite. Kot i pa kapab attend to, then nou intervene. Me osi pou rezon biosekirite nou fer letour lo tou laferm lo en baz proaktiv pou nou fer sir pou dir nou vwar si bann fermye pe swiv bann prosedir ki nou'n met an plas. Si zot pe, akoz parfwa en maladi i ganny propaze oubyen i ganny devlope akoz inisyalman nou pa'n swiv tou bann prosedir lagrikiltir ki nou met an plas. E dan sa domenn i annan vizit ki nou ganny fer, par egzanp pou maladi parey melon fly, nou apel sa surveillance, kot nou pase tou le semenn nou vizit bann pyez ki nou mete pou nou fer sir gete si i annan logmantasyon dan pest oubyen si i annan en rediksyon baze lo kantite ki ou anmase dan sak rezyon. E sa i ganny fer lo en baz kouran tou le semenn. E mon ensiste ki mon ganny at least mon ganny rezilta lo mon latab pou fall armyworm, pou sa de lespes fruit fly. E lately nou ti annan en lenfestasyon Tuta absoluta ki nou ti kapab eradike, e sa osi nou ankor pe evalye li an ka i souleve. So i annan travay ki pe ganny fer, me selman mon krwar parey Minis in dir, si nou petet merge zefor, nou pou kapab fer bokou pli byen ankor. Foreign consultancy, Mr Speaker, parey nou'n dir, nou annan en lagreman ki nou'n sinyen avek CATEC, se sa konpannyen Kiba ki donn bann spesyalis, e sa larzan i plizoumwen pou pey sa bann spesyalis. Mersi Mr Speaker. Mersi. Panel in fini? Bon, nou a move on. Onorab Monthy. Mersi Mr Chair. Bonzour Minis ek ou delegasyon. Zisteman mon pou follow up lo kestyon Onorab Gabriel lo MOU. Akoz nou ti dan en konferans online avek reprezantan Parlman Franse semenn pase ki trwa nou Manm Parlman ti ganny sans asiste ansanm avek Mr Speaker. E ti ganny fer resorti ki Gouvernman Franse i pare pou ed Gouvernman Sesel, sirtou zot lazans an term ler i annan en lenfestasyon pes pou zot provide ekspertiz dan sa domenn a nenport ki moman. E zot, zot in pare, me ti ganny fer resorti ki lo kote lazans isi ki zot, zot pa ankor bouze pou fer sa MOU ganny realize. Donk eski zot kapab donn nou en pe lenformasyon lo la, kwa ki pe retarde pou ki sa MOU i ganny realize, pou ki, e an term foreign consultancy, i pou ed zot osi pou koup depans lo la, akoz zot pare pou provide expert pou ed zot. E apre zis en lot kestyon ki en dimoun fek anvoy mwan, mon a demann zot, akoz seksyon veteriner zot pa met liniform parey lezot seksyon? Akoz sa travayer i dir la avek COVID i en depans pou zot aste lenz, alor ki si zot ti met liniform parey lezot travayer ti ava ed zot koup depans. Sa i zis en kestyon ki en dimoun in anvoy mwan. Mersi. Mersi. Wi, Minis. Mersi Mr Chair. Mersi Onorab pou sa de kestyon. Mon ava demann Mr Naiken pou reponn toulede, me lo kote lasistans, mwan menm mon'n deza demann sa kestyon e mon krwar i annan serten demars ki pe ganny fer. E mon krwar ti a byen si nou kapab trouv bann lezot form lasistans, akoz sa lagreman CATEC i koute. E letan nou gete pou sa kantite dimoun ki nou annan Sesel, i kout en bon pe dolar par lannen. E alor mon krwar i merit en priyorite pou nou, pa ki nou annan okenn keksoz kont Cuba, me ki akoz sa relasyon i koute. E nou bezwen al dan en lot relasyon ki pa kout nou otan. Alor sa i enn bann demars ki mon krwar nou devret fer konman en priyorite pou nou war lezot form lasistans ki pa pe anmenn sa kantite depans pou nou. Mr Naiken. CEO. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, wi, nou annan en komansman diskisyon avek MI2 ki zot ti'n demann nou pou nou provide lalis bann pes ek lalis pestisid ki nou pe servi, ki nou'n provide. E nou pe atann sa semenn pou nou kapab ganny bann areas ki zot pare pou zot kapab travay avek nou. En mannyer ki nou kapab petet mentnan vwar dan nou bann portfolio ki nou annan, lekel ki nou pou fer avek Franse. Mon konnen kote pestisid i konsernen, zot annan en range of bon pestisid ki son range of action si oule i redwir. Alor dan sa domenn ki nou pe koz lo la, nou annan en progranm ki nou pe fer lo, ki nou pe devlope, ki tre byento pou vin devan Lasanble, kot nou pe koz organik, en lezislasyon organik. E sa i pou ed nou pou nou kapab si oule siport en prodiksyon organik Sesel. E nou annan diskisyon, e diskisyon in ariv lo en faz tre avanse. Tre byento nou pou kapab konfirm sa MOU. Sa ki konsern seksyon veteriner, akoz pa met liniform, Mr Speaker, nou'n deza design en liniform pou bann dimoun ki par egzanp ki lo border control, letan bann dimoun pe antre, zot pe fouy avek dimoun, i byen prezantab, i reprezant Lazans Biosekirite. Mon sipoze nou pou kapab extend li pou tou bann lezot manm lazans. Mersi. Mersi Mr Speaker. Mersi. Onorab Uranie. Mersi Mr Chair. Bonzour Minis, PS, delegasyon, tou koleg Onorab, Digwa ki a lekout. Minis, pou proteksyon nou bann zil, ki mannyer zot fer oubyen ki mekanizm zot annan an plas pou anpese ki bann pes ki ariv Mahé pa trouv oubyen pa ganny transporte La Digue e Praslin? Mersi Mr Chair. Mersi. Onorab. Mersi Mr Chair, mersi Onorab pou sa pwen kot i konsern proteksyon bann zil. Dan mon leksperyans mon krwar, mon konnen pou dir i annan serten lareg ki'n ganny met an plas dan lepase kot i konsern serten, par egzanp mouvman serten dibwa. Sa i sorti lo kote lanvironnman, me son Lalwa i sorti anba Lagrikiltir. Me mon ava demann Mr Naiken pou elabor ankor en pe plis lo bann lezot mezir ki kapab ganny pran pou protez bann zil depi bann pes ki'n ariv lo Mahé. Mersi. Yes, CEO. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, i annan mouvman plant avek son prodwi e osi animal and animal products ki ganny esanze libreman ant bann zil. Me letan i annan bann sityasyon maladi, mouvman bann plan i ganny restrikte pou fer an sort ki napa entrodiksyon, par egzanp en nouvo maladi ki'n antre Mahé, ki i pa ganny entrodwir Praslin oubyen La Digue. Par kont Mr Speaker, nou'n deza vwar ki i annan en maladi ki ti napa Mahé, me ti'n fini antre lo Praslin. E alor i annan bann informal movement ki osi parfwa ou pa kapab met lanmen lo la, ki i bouze ant bann zil. Me si par egzanp i annan dimoun ki pe fer bann plan al Praslin, zot bezwen kontakte nou pou nou verifye. Letan ti annan the issue of Tuta absoluta, nou ti met en strik kontrol e ban lo tou mouvman plan ki sorti Mahé pou al Praslin e vice versa. Alor anba nou bann lobligasyon, ou pa kapab met en restriksyon si napa en problenm. Ou toultan bezwen met en restriksyon letan i annan en issue. Sa i pou soule en pti pe parey nou deal avek bann aletranze, pou nou les en pti pe free trade ant bann zil. Mersi Mr Speaker. Mersi CEO. Onorab Pillay. Eskiz mwan, Onorab Aglae, ou ti'n lev lanmen? Mon pa'n war, ale mon pas ou laparol la. Mersi Mr Speaker. Bonzour Minis ek ou delegasyon. CEO, mon ti a kontan petet demann ou, sa lannen i fer 7 an depi zot kreasyon sa lazans li menm, zot Lalwa ti vin an form an 2014. Mon ti a kontan petet demann ou lo kote level of preparedness pou kapab tackle bann evantyalite ki kapab poz nou sekirite alimanter e lasante piblik li menm. Pandan sa parkour 7 an petet, si ou pou rate ou lorganizasyon li menm li, petet ki mannyer ou pou rate li an term progre e kwa osi ki zot pe mazinen zot bezwen fer pou kapab tackle bann defayans? Sa i enn. Dezyenm, lo size por, mon konnen ti annan serten konsern ki ti leve dan bann Bidze pase lo kote lespas kot zot operate lo por. Eski in annan amelyorasyon lo sa size e osi kot airport osi pou fer ki zot kapab fer en travay efektiv dan bann deteksyon okenn bann keksoz ki envaziv, plant, pes ki kapab antre? Dernyen, mon le retourn lo sa size konsiltan, consultancy ki annan dan Bidze. Si ou ti kapab dir nou ki louvraz sa bann konsiltan pe fer, akoz mon war i annan en logmantasyon dan Bidze pou sa, 775 mil, eski nou pa kapab servi nou bann eksper ki nou annan lokal pou fer sa travay? Sinon petet donn mwan en leksplikasyon ki petet travay ki pli spesyalize ki zot pe fer. Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mersi Mr Chair, mersi Onorab pou kestyon. Mon pou pas tou le trwa kestyon avek Mr Naiken, me mon ti a oule zis fer remarke Onorab ki wi i annan ogmantasyon dan consultancy, me ogmantasyon dan Bidze NBA i pa akoz sa li. Sa ogmantasyon i en reazisteman anndan Bidze. Still i en ogmantasyon, me selman i pa pe fer monte Bidze. Bidze pe monte zis akoz sa kat recruitment ki'n arive la. Me tou fason, anyway, mon a demann Mr Naiken pou klarifye sa ogmantasyon dan consultancy. Mersi. Mersi. CEO. Mr Speaker, Lazans Biosekirite ti ganny formen le 16 Novanm 2016. Le 1 Novanm 2016. E depi sa, enn bann premye keksoz ki nou'n fer, se an vi ki nou ti'n deza ganny premye latak avek hairy caterpillar, e ki mannyer nou ti tackle the issue of hairy caterpillar, nou ti'n deza annan an plas en prepared plan. Emergency Response Plan, nou ti deza annan, ki i pa zis Lazans Biosekirite, i osi enkli Lazans Biosekirite, Lanvironnman, Lagrikiltir e osi DRDM. E letan i annan en outbreak, nou annan en plan, contingency plan, ki nou deklanse, nou konnen lekel sa dimoun dan lazans ki li i responsab pou plan, pou li call bann lezot akter pou tackle the issue. Si i annan keksoz pou spray, nou annan en tim ki responsab pou fer spraying. Si i annan lezot idantifikasyon an premye, sa kestyon i baze prensipalman lo correct identification of the pest. E sa ki nou bezwen met bokou lenerzi la pou nou kapab kree training pou nou ganny sa dimoun kalifye Sesel. De fason ki pou bokou lannen apre, nou pou annan staff lokal ki pou kapab fer sa. Me pour lenstan, nou ankor pe depan lo sa bann spesyalis sorti aletranze. I pou pran en pe letan parey mon'n dir pou nou kapab ganny sa nivo kad pou nou kapab fer idantifikasyon pes ek maladi. Me sa issue preparedness, nou annan en progranm e in deza ganny servi letan nou ti ganny atake avek tutta absoluta Anse Royale, nou ti met an aplikasyon parey nou plan e nou ti kapab eradik sa pes parey nou ti'n plan. E nou ti'n osi ganny La Digue ki nou ti al, nou'n osi fer menm progranm La Digue e nou'n kapab met li anba kontrol La Digue. So nou'n teste sa plan e i marse. Lespas lo por, nou'n ganny en biro en pti pe pli gran, me still i ankor deficit. Nou annan lespas ki nou pe negosye pou nou kapab met en nouvo ensenerasyon, pou nou kapab bril tou bann keksoz ki nou konfiske imedyatman. Nou'n ganny dir avek nouvo devlopman por, nou pou bezwen bouz en pe pli lwen, e sa si oule i pou anmenn en kou adisyonnel dan nou prosen Bidze ki nou pe vin avek. Ok? E lo airport, en pe parey, lespas lo airport i limite kot kargo, akoz napa ase lespas pou nou kapab konmsi vreman fer en bon analiz tou bann keksoz ki pe antre. E le moman ki nou bann zofisye i konfiske okenn keksoz oubyen i war okenn keksoz ki pa normal, i antre an kontak avek sa entomologist oubyen sa pathologist, tir portre i anvoye, sa dimoun i donn li larepons, oubyen deswit en sample i ganny pran, anpakte, delivre kot laboratwar Grand Anse pour idantifikasyon. E baze lo idantifikasyon, nou konfiske, nou detri oubyen nou release. Byen. Wi, klarifikasyon Onorab. Mersi CEO, Minis. Minis, petet mon ti a kontan ki zot pran sa keksoz an men ki i annan de plan devlopman por, e aparaman osi airport osi pou antre, ki ler negosyasyon pe ganny fer, zot osi zot ganny en stake ki partake, ki zot a ganny rekonnet e zot ganny en landrwa pou petet kapab operate dan en fason zis e lib. E dernyen, eski zot soumet okenn rapor enternasyonal avek okenn lazans? Mon konnen sirtou anba Nasyon Ini, eski anyelman zot annan en rapor ki zot bezwen soumet avek bann affiliated bodies ki zot swiv enternasyonal? Mersi. Mersi Onorab. Mersi Onorab pour sa de pwen adisyonnel. Mersi Mr Chairman. Mr Chairman, mon ti pou zis lev en pti pwen konsernan sa size ki Onorab in leve, por ek fasilite pou biosecurity. Mon krwar i enportan ki nou konpran byen kler ki kantite risk ki mankman sa fasilite ensinerasyon pe annan pou sa lazans. Akoz ozordi nou annan en larout kot bann pes ek bann maladi potansyelman i kapab pe antre, se salte avek bann materyo ki'n ganny kondannen. Mwan letan mon'n kot LWMA, nou'n ganny demann pou fer antere sa bann materyo dan landfill. Me i pa en bon lapros akoz i annan son danze ki vin avek e ou kapab war ou ki serten maladi pe sape, swa dan transportasyon, swa dan landfill kot i pe ganny travay avek. E keksoz pli ideal se ki ou detri li lo por letan ou remark li. E mon krwar i en keksoz ki bezwen vini konman en priyorite dan sa size kontrol lo lafrontyer, ki nou kapab aret tou sa bann materyo byen boner e ki nou pa regrete apre, prezan ki nou pou taye pou al fer en nouvo fasilite ensinerasyon. Mon ava demann Mr Naiken pou klarifye si i annan en pwen konsernan consultancy ki pa ti ankor fini ganny reponn, e apre rapor avek lorganizasyon enternasyonal ki ava elabor lo la. Mersi. Mersi, CEO. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, zis pou fer en pti adisyon lo sa ki Minis in dir, lo kote ensinerater, sa enn lo por, lo airport, nou'n fini fer peyman, nou pe atann enzenyer pou vini vin resanz li, nou pou convert li from fuel to gas, pou annan pli bon efficiency e kout pli mwens in the long term. Sa in fini ganny, peyman in fini ganny fer, e nou pe atann letan bann borders i ouver, nou kapab ganny sa bann dimoun pou vin fer sa transformasyon. Tandis ki parey Minis in dir, sa enn lo por kot en kantite keksoz i antre, fodre nou kapab met li an mars. Regarding consultancy, ki louvraz zot fer, i parey sa ki mon'n dir, zot bezwen idantifye bann risk. Par egzanp, si ou dir ou annan en nouvo pes ki'n antre parey Tuta absoluta, ou bezwen sa dimoun expert ki sertifye this is Tuta absoluta. E ou pe sertifye ki ou pe konfiske tou sa lenportasyon, ou pe detri. Akoz i en pes ki danzere. Ok? Sa i en pti pe sa pwen final. Sa dimoun ki siny sa, i bezwen sa expert. Si demen sa dimoun i met nou ankour, i dir pou dir sa pronostik ki nou'n fer pa korek, then i pou demann ou lekel sa dimoun ki'n fer li, ki son kalifikasyon. E si ou pa kalifye pou sa post, then la kot problenm i ete, e la lazans pou ganny anmennen ankour. Vwala en pti pe zot travay, zot travay se idantifikasyon final. Wi, ti annan son pwen lo rapor ki, ok. Onorab i satisfe, nou a move on. Onorab Pillay. Wi, Msye Stravens pou reponn sa, ok. Ok, mersi Onorab pou kestyon. Parey mon ti'n dir oparavan, MBA li i annan de lorganizasyon enternasyonal ki baze pirman avek nou loperasyon. Sa i enn IPPC, International Plant Protection Convention, zot ki devlop bann standar e nou'n adopte locally. Pa neseserman ki nou adopte tou keksoz, akoz standar i osi vin ek en kou. Apre i annan OIE, li ki deal avek zis lasante zannimo, e zot osi zot devlop standar pou lasante zannimo. Me nou annan osi lobligasyon pou nou provide en report, either quarterly oubyen yearly, lo status domestically lo zannimo avek plant. Akoz sa i ganny servi osi dan WTO pou fasilit komers ant bann pei. E menm WTO osi i anvoy bokou bann inquiry kot nou bezwen provide bann lenformasyon pou sa. Apre, zis pou azoute, Onorab, taler ou'n demann en pe lo nou achievement konman en lazans. Mon krwar nou enn bann lazans ki nou annan preski tou nou lenstriman an plas. Nou annan nou Polisi, nou annan nou Lalwa, nou annan nou emergency plan, nou annan nou business plan, nou annan nou stratezi. E nou stratezi i pe al ganny, akoz i pe come to an end 2022, e nou pe al reviz li next year. Mersi. Mersi. Wi, Onorab Pillay, ou tou. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker, bonzour tou koleg Onorab e bonzour tou dimoun ki alekout. Mr Speaker, an pasan mon le zis dir avek National Biosecurity Agency ki ozordi paret pou napa okenn avyon ki pe apoze lo airport ki zot pou bezwen al gete avan ki nou vot zot Bidze. Paret mwan tou dil i nef, tou zafer in fini korek, pa pou bezwen get ki pe pase lo airport. Mr Chairman, mwan mon ti a kontan ganny en klarifikasyon ek Minis. Nou pe vot en Bidze en pe plis ki 28 milyon roupi. Ok? E Minis in dir avek nou koumsa ki malgre ki Gouvernman in anonse ki pou annan sa repeal Lalwa, nou, nou bezwen aksepte, nou bezwen pran sa Bidze parey nou pe fer. Be nou, nou pe dir ek ou ki nou pa kapab fer sa. Nou pa kapab fer sa akoz malgre taler serten Manm ki annan plis privilez ki mwan dan Lasanble i a reponn mwan, akoz li i bezwen reponn mwan toultan. I paret pour dir i annan de kalite privilez dan Lasanble, enn pou bezwen reponn en lot toultan. Mr Speaker, mon a ganny dir pour dir mon pa devret pe demann Gouvernman, be mon pou demann Gouvernman sa kestyon, kapab ankoler lo lot kote latab. Be eski, pour ki rezon alors Gouvernman in vin devan e koz lo repeal sa Lalwa, National Plant and Biosecurity Act, ki donn legzistans sa lazans? Akoz ki Gouvernman in vin koz lo repeal sa Lalwa? Si nou ti konnen nou pe al pas sa Bidze, e eski ou Minis ou'n ganny konsilte lo sa repeal pour sa Lalwa avan ki Prezidan Larepiblik ti vin fer sa statement dan Lasanble? Mon lot pwen i konsern appeals procedure an relasyon ek bann keksoz ki National Biosecurity Agency i fer. Tou bann Lalwa parey sa enn i prevwar ki i bezwen annan en appeals process. Ki si en desizyon in ganny pran, en dimoun pou bezwen al somewhere pour li kapab demann medyasyon. Ki kalite medyasyon ki pou annan si se Minister li menm la, SAA pe vin avek Minister, sa enn lazans osi vin avek Minister, so i fer konpleman staff en pti pe plis ki 100 e kek dimoun mon prezimen. SAA mon prezimen i apepre 40 staff, mon pa konnen, Minis ou ava koriz mwan. Ki mannyer sa prosedir appeal pou marse an relasyon avek sa Lalwa? E mon dernyen kestyon, i en kestyon strikteman lo bann serten figures ki nou'n gannyen dan sa Bidze. Nou tou nou konpran lenportans ki sa lazans i zwe, sirtou la dan en moman kot nou bezwen etabli byen bann keksoz ki nou bezwen fer an relasyon avek animal plant biosecurity. Zis pour fer sir ki nou prodiksyon pa ganny afekte oubyen lafason ki nou pe travay towards achieve food security pa ganny afekte. Eski Minis i santi pour dir lazans i annan resours adekwat pour li kapab fer sa kalite resers ozordi? Ki bezwen, eski i annan plan pour upgrade sa? Akoz bann konversasyon ki nou'n gannyen avek National Biosecurity Agency dan lepase, i en konversasyon ki baze lo zot pou bezwen ankor resours adisyonnel e zot pou bezwen kontinyen upgrade bann sistenm ki zot annan pour zot kapab fer travay ki zot pe fer. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Minis? Ok. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab, pour bann kestyon. Eski mon ti ganny konsilte konsernan repeal sa Lalwa avan sa Bidze? Repeal Lalwa, Onorab, i pou ganny fer par Attorney General, sa i dan lanmen Attorney General pour zot travay lo son bann detay. Me selman mon ti okouran ki konsekans sa entegrasyon. E konsekans sa entegrasyon, i pa repeal Lalwa National Biosecurity Act, me pou tir sa bout ki form Lazans Biosekirite. Bann lezot provizyon sa Lalwa i bezwen egziste, akoz bann lezot provizyon i konsern tou bann travay ki sa lazans i annan pou fer, ek bann pouvwar, ek bann desizyon ki i annan pou li fer, pou li pran. Alor, mon okouran, e Attorney General i ava gid Gouvernman lo lafason ki sa i kapab ganny fer, e apre nou ava travay lo en nouvo striktir. Me zis pou fer rapel Onorab ki letan mon'n pran sa pozisyon, enn bann dokiman ki mon'n lir, i en travay ki ti ganny fer, mon krwar, an 2015, ki ti, sa letan ti pe rekomande ki Biosecurity ek Lazans Lagrikiltir i rezwenn. Mon'n war serten dokiman ki'n sizere ki sa bann, ki sa de lazans i travay pli pros ansanm e ki i annan sa kolaborasyon. Me mon pa pe dir ki sa i en reaksyon sa letid, me selman i annan serten travay ki ti ganny fer dan lepase ki ti pe sizere ki egalman de lazans travay apar e travay ansanm i still kapab fonksyonnen. Alor pou mwan i en keksoz, i en opsyon ki Gouvernman in deside egzerse. E mon pa tro krwar i annan en problenm dan li menm, akoz i kapab kontinyen fonksyonnen san ki ou perdi sa bann pouvwar, sa bann kapasite ek sa bann responsabilite ki deza la dan Lalwa. Prosedir appeals, mwan mon'n touzour krwar ki prosedir appeals i pa devret ganny mete kot en Minis. Par egzanp, mon krwar si ou get dan Gazette Ofisyel resaman, dan bann semenn ki'n pase, ou pou war ki i annan nominasyon Komite Appeal pou Lalwa Lanvironnman, Environment Protection Act. Mon preski asire ki in fini ganny pibliye akoz bann tranzaksyon ti fini fer. E mwan mon krwar dan en prosedir parey mwan, kot ou annan en komite ki deal avek bann appeal, e appeal pa dan lanmen Minis. Sa komite i fer son rekomandasyon e i propoz avek Minis ki bann solisyon ki devret ganny anmennen, e apre Minis i reazir lo la. E mwan mon get li en pe koumsa, dan sa ka parey la, nou kapab ankor annan en komite appeal ki debout lo li menm e ki kapab travay lo sa bann case letan i vini, e apre konsey Minis lo ki mannyer keksoz i devret ganny fer. Mon pa tro krwar dan sa prosedir kot Minis li menm li i vin sa ki pran desizyon e li menm li ki konsider bann appeal letan bann dimoun i santi zot, zot in ganny afekte par sa Lalwa. Akoz i pa donn sa dimoun sa bon sans zistis dan letan i pe vin devan avek son problenm. Eski sa lazans, dapre mwan, i annan sifizaman resours? Mon pou demann Msye Naiken petet pou fer en komanter lo si i annan sifizaman resours. Parey ou konnen, i annan en budget ceiling ki ganny set, e sa budget ceiling i dapre bann posibilite ki annan dan Bidze Gouvernman. I pou toultan annan de ka kot napa ase resours pou fer diferan keksoz. Me selman fodre nou realize osi ki i pa tro bon pou toultan demann resours san pou annan en bon plan. Mon krwar sa bann resours ki ganny demande la dan sa Bidze, i pou adres serten keksoz spesifik pou kapab satisfer serten aktivite ki annan pou fer an 2021 ziska lafen lannen. E petet si i annan okenn lezot pti azisteman i ava ganny fer. Me si ou napa en gran plan, en bon plan, pa vo lapenn ou demann bokou plis resours ki apre ou pa depanse, apre ou ganny penalize lo son lot cycle ki vin apre. Alor mwan mon pou dir ki vreman i posib ki sa resours pa ase, me nou bezwen fer sir ki sa resours ki nou annan i match avek nou progranm. E letan nou'n get bann diskisyon deba, bann diskisyon Bidze ki'n ganny fer ansanm avek Minister Finans, Minister Finans i demann kestyon lo eski ou bezwen sa, eski ou bezwen sa, e ki ou progranm i dir. Petet mon pa konnen si Mr Naiken i kapab lev en pwen partikilye kot nou bezwen resours adisyonnel, mon'n lev enn lo kote ensenerasyon, ki vreman i kapab andikap nou. Mersi. Mersi. CEO, i annan pwen ou le adrese? Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, pandan sa 4 an ki nou'n an egzistans, nou Bidze in sorti from 10 milyon e ozordi in ariv lo 28 milyon. Gradyelman, nou'n ogmant nou Bidze an vi bann diferan enstitisyon ki nou bezwen devlope ofiramezir, ki nou pa kapab devlope en sel kou. Resours zanmen i ase, me nou, parey Minis i dir, nou travay lo ceiling ki Gouvernman i donn nou. Kot nou santi nou pa ganny ase, nou osi al kot nou bann bilateral avek multilateral partners, e nou annan bann proze ki nou pe devlope avek IAEA, avek FAO, avek SADC, avek osi OI, I mean, IOC, e avek CIRAD prensipalman, dan bann diferan proze pes ek maladi dan larezyon, lo kontinan e osi enternasyonalman. E anba IAEA nou annan nou de proze enportan lo mous fri ki pe donn nou lamazorite son bann lekipman e osi nou bann labwet ki nou servi pou fer trapping dan tou rezyon lo Mahé. So kot nou pa ganny ase, nou annan toultan kontak pou nou kapab ganny en pe. Me selman gradyelman i annan serten sa ki nou apel mission critical institutions ki nou bezwen mete, parey en karantenn, sistenm karantenn i bezwen an plas, en sistenm ensinerater i bezwen an plas pour nou permet nou kapab delivre nou misyon. Mersi Mr Speaker. Mersi CEO. Wi, Onorab, servi ou privilez. Mersi, Mr Chairman. Mon kontan ou recognize mon privilez. Mon espere ou kontinyen fer li okour lazournen antye. Mr Chairman, mon ti a kontan demann Minis. Minis, mwan osi mon'n vwar sa dokiman ki ou'n koz lo la an 2015. Me lazans ti vin an 2016. Ti ganny etabli an 2016. Avan sa lazans ti en komite. Ok, lentegrasyon ti vin lo en plan akoz sa letan nou pa ti pe konsider lenportans bann SPS requirements, bann phytosanitary requirements ki nou annan avek Linyon Eropeen. Lefe ki prezan nou'n evolve dan sa direksyon. Mwan, mon pa la pour mwan dir, parey Onorab Georges i kontan remind mwan, mon pa la pour mwan dir sa nouvo gouvernman ki pou fer. Mon pe zis met mon bann konsern devan e gouvernman li i a deside si i pou ekoute oubyen si i pa pou ekoute. Sa ki mon konsernen avek se ki once ou anmenn li anba Minister, Onorab Loze ti demann sa kestyon boner, e nou reasirans ki nou le se ki i annan dimoun ki'n train dan sa domenn e nou'n perdi en kantite dimoun dan sa domenn ki nou kapab gard sa bann dimoun. So, prenon kont sa size, sa phytosanitary requirements ki annan avek Linyon Eropeen an relasyon avek Bidze ki nou pe donnen. Eski lakantite depans ki nou pe fer la e nou'n vwar problenm ki nou'n gannyen avek Sesel annan sa abilite pour son bann prodwi fer bann perse dan bann marse enternasyonal, ki rol ou ekspekte ki Lazans Biosekirite i kapab zwe, sirtou dan en letap kot nou pe ankouraz par egzanp bann prodikter Seselwa pour fer plis, vin pli inovativ, fer plis travay, e ki mannyer zot pou kapab akonpli sa rol par bann mezir ki neseser pour nou kapab ganny akse ek sa bann marse, ki bann travay ki pe ganny fer dan sa domenn? Mersi Mr Chairman. Mersi Onorab. Minis? Wi. Mersi Mr Chair, mersi Onorab pour ou de lezot pwen. Onorab, petet i annan en pwen ki mon pa ti'n port latansyon lo la osi, se ki dan nouvo striktir, dan striktir egzistan, i annan de dimoun ki annan en bon pe pouvwar. E sa de dimoun zot sipoze reste avek zot pouvwar ek lendepandans. I annan sa Chief Vet Officer avek sa Chief Plant Protection Officer. Sa de dimoun zot kontinyen gard sa privilez ki zot annan dan sistenm e zot sipoze kapab egzers sa rol san enterferans par striktir gouvernman. E mon krwar sa i pou enportan dan bann nouvo laranzman ki nou fer, ki sa de dimoun, sa de endividi, sa de lofis i kontinyen annan sa pouvwar pour vreman pous bann mezir e met an plas e aplik li san okenn lenfliyans par gouvernman. Kot i konsern bann langazman avek bann lorganizasyon parey Linyon Eropeen, byensir i pou annan serten keksoz ki nou bezwen get ladan anmezir nou devlope. Par egzanp, mon konnen pour dir a en moman, lenspeksyon pwason ti bezwen ranforsi son kapasite pour adres serten keksoz spesifik kot i konsern standar. E egalman pour sa lazans, letan nou pou ariv en pwen kot nou pou devlop serten progranm ouswa serten linisyativ ki pou focus lo serten laspe komers e ki nou pou bezwen travay lo standar e lo bann mezir ki bezwen met an plas lokalman. Byensir nou pou bezwen fer serten azisteman, i pou annan bann azisteman dan Lalwa e osi nou bezwen rod personnel ki nou konnen i kapab fer sa louvraz. Me i annan de ka kot nou kapab servi dimoun ki an deor lazans, ouswa serten lorganizasyon ki an deor lazans pour osi ede fer marse sa bann keksoz. E andan lazans osi, byensir, nou bezwen fer sir ki nou annan dimoun ki nou kapab travay lo la. Alor mwan mon krwar ki i bann keksoz ki kapab ganny adrese, me nou bezwen fer sir nou annan dimoun ki kalifye, nou bezwen fer sir nou konnen ki nou pe fer, e nou pa zis war nou angaz nou dan en keksoz ki apre nou fail. Alor, lo kote resours, lazans i annan resours la pour li debout lo son lipye pour li fer bann progranm ki'n planifye. Me anmezir ki bann progranm i devlope, nou pou bezwen aziste nou resours pour nou kapab rebalans bann aktivite e met lanfaz lo bann ki enportan. Parey ou ava war, parey nou'n koz lo la pli boner, sa lazans son Bidze in mont par 1 milyon, me selman andan son Bidze in fer reazisteman. E mon ti a kontan, mon krwar ki si i ariv okenn keksoz osi ki nou bezwen aziste andan Bidze pour nou bouz bann dimoun e aranz bann diferan responsabilite, nou bezwen kapab fer li ankor andan sa Bidze, ouswa par anba sa ceiling ki Gouvernman i donn nou. Mersi. Mersi Minis. Onorab Georges. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mon bezwen dir ki mon pa konpran akoz ki Onorab Leader Lopozisyon pa kapab aksepte ki ler Gouvernman i sanze, keksoz dan pei pou sanze e i bezwen, sa i pou bezwen viv avek pour sa prosen 5 an, ki i kontan, ki i pa kontan. Mwan, Mr Speaker, nou ti kapab koz, letan pa permet, me nou ti kapab anmenn en bann kestyon bomaten pour panel lo Sant Resers Grand Anse, akoz ki sa nepli la. Lo Soil Testing Laboratory Grand Anse ki ti ganny, ti en don par Lanmerik avek tou son lekipman ki ozordi an rin. Ki en fasilite veteriner la obor nou Union Vale ki ozordi an rin. Me sa pa pou anmenn nou okenn par. In arive, in arive, annou bouz devan parey Minis pe demann nou pou fer. Mwan, Mr Speaker, mon anvi fer de komanter. Enn se ki mon anvi ankouraz sa lazans ki la ozordi e dan son nouvo fason travay, apre ki remaniman in ganny fer, pou kontinyen sa travay ki zot pe fer. Akoz malgre ki tanzantan senir plim i antre, oubyen ou ganny en fruit fly ki antre, oubyen parey nou ti war en lemiryen, oubyen de pti sat dan container, zot travay pa en travay fasil e tanzantan en keksoz pou traverse. Me mwan personnelman, mon devret dir ki mon fyer ler mon ariv airport e mon konnen ki nou bezwen asiz lo tarmac pour ankor 5 a 10 minit pour atann zofisye lasante mont abor, fer sir ki tou bann prekosyon i ganny pran. Donk felisitasyon pour sa reasirans ki zot donn nou. E Minis, mwan mon ti a kontan remersye ou pour ou bann kozri proaktivite ki ou'n anmennen dan sa Lasanble depi semenn pase, me sirtou la bomaten. E mon ti a kontan dir ou ki ou pou annan tou sipor lo nou kote latab dan ou demars pour demann avek bann travayer ou Minister pour vin pli proaktiv, pour pa get zot travay konman en problenm, me konman en lobligasyon, e dan ou demars pour arive fer en headquarters la Larivyer Anglez ki kapab vin pozisyon santral Minister Lagrikiltir. Lo sa kote Minis, well done, felisitasyon, kontinyen ou bon travay, an konesan ki lo sa kote latab ou pou annan nou sipor total. Mersi Mr Chair. Mersi. Minis, eski ou bezwen okenn remark pour konklir sa? Mersi Mr Chair, mersi Onorab pour sa bann parol pozitiv. Mon pou zis demann Mr Naiken pour klarifye konsernan sa, pardon, laboratwar soil Grand Anse, son status ozordi, e apre nou a kapab kontinyen avek lezot kestyon. Mersi. CEO. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, laboratwar soil i baze Grand Anse obor kot nursery ti ete. E i osi en laboratwar ki'n ganny fully equipped by IAEA e i annan bann latest technology pour soil testing e osi pour tou bann lezot, sa aktyelman la. Non, sa enn vye ti ganny brile, me sa enn la ki nou'n transform li e nou'n fer en kantite, nou'n fer kantite travay pour nou kapab teste tou bann elements ki annan dan later. E lo kote sa laboratwar ki ti pti lakaz ki la Union Vale, nou'n anmenn li Grand Anse Mahé, kot nou'n kapab met, nou kapab teste pour plan e osi pour bann pest pour zannimo. E nou annan osi klinik ki ti Union Vale, nou'n transfer li Grand Anse ki pli pros avek bann akter, kot bann fermye olye desann anvil pour vin Union Vale, zot al Grand Anse, zot kapab ganny tou sa ki zot bezwen. Nou pe travay lo amelyor li maintenant pour nou kapab donn pli bon fasilite. Mersi. Byen. Mersi Mr Speaker. Bon, tre byen. Avek sa nou pare pour vot lo Bidze pour National Biosecurity Agency ki lo paz 542 ziska 549. pour en total 28 milyon 628 mil roupi. Manm ki an faver lev lanmen silvouple. Mersi. Kont? I annan Manm ki vot kont? Bidze pour National Biosecurity Agency lo paz 542 ziska 549, pour total 28 milyon 628 mil roupi, in ganny 29 vot pour, 0 vot kont e en abstansyon. Alor Bidze in aprouve par Lasanble. Avek sa nou a pran poz e nou a repran travay 11h15. Mersi bokou.